Vialidad rural, riego, fomento productivo, ambiente, desarrollo humano y atención social. Trabajo demostrado en obras y servicios. Willaykuna, gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Prefectura maquinaria hillaykuna paktallami llankashpa katikushka Mulliquindil Santa Ana ayllu llaktapi, ña shamuk punchakunapash asfaltado yanapaykunapi katinkapak, Obrero ayllu llaktamanta kallarishpa Chorolomakama. Este proyecto sabemos que está ejecutando el señor prefecto de La Tacunga, el señor alcalde del Cantón Salcedo y la Junta Parroquial de Mulliquindil Santa Ana. Señor prefecto, yo le quiero agradecer de mucho corazón la obra que nos está dejando haciendo acá. Siempre le vamos a agradecer y vamos a tener un buen recuerdo de su parte. Con esto nosotros hemos sufrido bastante, bastante, bastante con este camino muy pésimo. Pero gracias a Dios ahora como las autoridades nos han acordado, gracias a Dios, bendito Dios, quizás salga la obra en adelante. ¿Qué más sacan de aquí ustedes como transportistas? ¿Cómo les sirve la vía? Papa, todo producto, además es los lecheros que andan diario, ellos andan diario, necesita el camino que esté en buen estado. Yallishka watamantami muskuykunawanka katikushkanchik, paktakpika, hawallami murukunapi, kuskakunapi, ñuñukunapipash llankashpa katikushun nirkakunami ayllukunaka. Fomento Productivo ukumantapash Pangua kitipi 43.000 plántulas de cacao yurakunata kurkami, shinallata capacitacionkunawanpash katikushkakunami alli llankaykunata chari ushachun. Y por supuesto, no podemos esto hacer con los químicos, compañeros. Ahí va a ser el éxito. Eso tenemos que fomentar. Y esto tiene que multiplicar. Aquí está la economía de ustedes, aquí está el futuro de ustedes. Y ahora sí, a dar el uso para que confiando en Dios, esto sea el proyecto, el buen vivir de cada uno de nosotros. Un agradecimiento profundo por parte de todos y todas las personas que hemos sido beneficiados, más de en 9 recintos, 170 personas. Abono orgánico e insumos kunatapash kurkakunami sumak murukunata charinkapak, shinallatak seguimientos kunatapash rurankakunami tukuy yurakuna wiñashpa katichun. Rueda de prensa willachikunapi pani Silvia Bravo Cajas, Vladimir Ortiz, shinallatak Patricia Miranda, Feria Innovación Ambiental wankurikunaman kayachirkakunami 9 y 10 de diciembre punchakunaman. Producto de los derechos humanos a nivel internacional, la Prefectura de Cotopaxi ha considerado en realizar la primera Feria de Innovación Ambiental, que en sí busca de que todos los actores de la producción, de la academia, de la investigación científica, nuestros pequeños productores, nuestros artesanos, aquellas personas que aplican las prácticas ancestrales y han demostrado cómo cuidar a la Pachamama, podamos encontrarnos en este evento en el recinto ferial de Locoa, estos 2 días desde las 9 hasta las 4 de la tarde. Invitamos a la ciudadanía de la provincia de Cotopaxi a que asista, es totalmente gratuita. Tendremos también la presencia de artistas, shows que se van a realizar, recordando que el derecho humano que tenemos que precautelar por encima de todo es el derecho a vivir en un ambiente. Como decía nuestro eslogan es Cotopaxi, un ambiente para vivir mejor, y todos podremos vivir mejor cuidando, precautelando todos nuestros espacios en la provincia. Quinta Locoa kuska ukupimi wankurinkakuna Pachamamamanta rimashpa katinkapak, maytakikunapash tiyashpa katinkakunami. Macamilimpungo ayllu llaktapipash Prefectura marka kamay ukumanta, Rey Gras, Pasto Azul, Llantén kiwakunata kurkami, mashi prefecto Jorge Guamán Coronel, shukti llankaykunapipash katinkapak, wankurishpa katipashunchik nishpami rimarka. Kay llankaykunata ashtawanpash rurankapak tantanakunakanchik, pushakunamush makikunakanchik, tantanakuyta charinkichik. Ñuka como pushak kunankakuni prefecturapi, ñuka shunkumanta yupaychani, kankunan mashipura kashkamanta, kichwapura kashkamanta, kay llankaytaka ruranchik. Mashi prefecto, kay kiwata kukpika kay kiwa mejoradowanka ashtawan ñukanchik cuida rurashun, llamakunata rurashun, warkata rurashun. Kay allpa pachapi trabajopiqa animaleskunawan kawsanchik, chaymanta mashi prefecto yuyarishkanki. Ñukanchik kanman votota karashkamanta, chaymanta yuyarishkanki mashi prefecto, chaymanta agradecipani. Ayllukunapash ashkata kushikurkakunami, kunanka paktallami wiwakunapipash llankashpa katikushun, mirachishpa may mercadoskunapipash ñukanchik llankaykunata riksichishpa katinkapak. Chaypaka pushak mashikunatapash mañashpapash katikushunmi makichurashpa katichun nirkakunami. Willaykuna, gestión de la Prefectura de Cotopaxi.